Yo, halo bro, ketemu lagi dengan saya Anggi dari Priatmoko di channel kesayangan kita. Sore yang cerah ini saya akan mempraktekkan bagaimana cara menggantikan oli. Oli mesin. Bagi kalian yang penasaran bagaimana caranya mengganti oli mobil sendiri, langsung aja kita cek video berikut. Ini dia guys, lokasi dimana kita akan mengganti oli. Hal yang perlu kalian siapkan itu adalah tentunya oli. Saya biasanya menggunakan oli Shell Helix HX5. Dia kalian bisa lihat spesifikasinya sendiri. Kemudian saya butuh kunci nomor 14 untuk membuka baut bagian bawah. Kalian siapkan wadah untuk membuang oli bekas. Buka dulu penutupnya ini. Kita letakkan tadahnya ada di bawah daripada baut yang akan kita buka. Kemudian kita buka baut yang ada ini menggunakan kunci yang sudah disiapkan. Kita tunggu sampai habis ya guys ya, sampai bersih, benar-benar bersih, baru kita tuangkan yang baru. Kita buka penutupnya. Dan kita ulung. Kita pasang lagi bautnya. Setelah itu kita taruh corong, kemudian kita isikan. Begitu aja guys video kali ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe biar channel ini makin berkembang. Dan terima kasih sudah nonton video sampai akhir. Dan dari saya, bye.